Le soleil se lève doucement sur la savane africaine, enveloppant les plaines d'une lumière dorée. Mufasa, le majestueux roi lion, emmène son jeune fils Simba pour lui montrer les vastes terres qu'ils protègent ensemble. Il y a un équilibre naturel que nous devons préserver, explique Mufasa d'une voix sage. Simba, fasciné, observe en silence les lions qui chassent habilement. Il apprend que les lions possèdent des griffes rétractiles et une vue perçante, des adaptations essentielles dans la nature. Au-dessus, Zazu, le Kalao loyal, vole haut pour surveiller les alentours. Timon et Pumba, le duo inséparable, cherchent des insectes sous les troncs d'arbres. Timon explique que malgré leur petite taille, les suricates sont malins et rapides. Pumba, le gentil phacochère, évoque la puissance de son groin pour creuser et se nourrir. La nuit, les hyènes rôdent, usant de leur odorat et de leurs mâchoires redoutables. Shenzi, Banzé et Ed traquent leur prochaine proie dans l'ombre, tandis que le sombre Scar, avec ses griffes acérées, imagine dominer les terres en apportant le chaos. Rafiki, le sage mandrill, grimpe aisément dans les arbres avec ses bras agiles et observe les étoiles. Il enseigne que chaque espèce a sa place dans le grand cercle de la vie. Non loin, une girafe se nourrit des feuilles en hauteur grâce à son long cou. Par ailleurs, un troupeau de zèbres trotte en groupe, leur solidarité les protégeant des prédateurs. Leurs rayures uniques leur permettent de se camoufler dans les hautes herbes. Simba, pendant son exil forcé, observe une mangouste maligne se faufiler dans son terrier pour se protéger. Nala, courageuse et déterminée, part à la recherche de son ami Simba lorsque Scar brise l'équilibre de la terre des lions. Les proies devenant rares, les prédateurs font face à la famine. Quand Nala retrouve Simba, celui-ci a grandi, apprenant la force intérieure durant son voyage. Avec l'aide de Rafiki, Simba prend conscience de son rôle et de la responsabilité qu'il doit assumer. Il retourne à sa terre natale, rapide et agile, prêt à restaurer la paix. Lors du combat final, chaque animal utilise ses atouts pour défendre son foyer. Les hyènes s'enfuient face à l'unité collective et à la force retrouvée des lions. La pluie revient enfin, permettant à la nature de renaître. Simba rugit sur la colline, incarnant un roi juste et équilibré, perpétuant le cycle de la vie. Chaque créature a son rôle, chaque adaptation sa valeur, conclut la voix sage, enseignant aux jeunes enfants l'importance de l'harmonie et du respect dans la nature.